Arraw-nsen ar din ad sɛeddin les vacances. Les vacances! Ass-agi ur d-yeggri wala. Ass-agi arraw-nneɣ, wala ɣer lǧemɛa n Sariǧ, ssawin-ten ar temɛemmert. Ad ɣren, bismillahi rreḥmani rraḥim, rnu-d lqahwa, rnu-d latay, rnu-d lqahwa, rnu-d latay, ay ixuṣṣ ttmer, ay ixuṣṣ ttmer, ay ixuṣṣ ttmer, bismillahi rreḥmani rraḥim, 33, 33, 37, lḥizbat, timyayin, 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 ay ixuṣṣ ttmer, ay ixuṣṣ ttmer, rnu-d lqahwa, rnu-d latay, 33, 33, rnu-d lqahwa, rnu-d latay, mundara gwanduga, mundara gwanduga. Dɣa ad sersen akk iḍebsiyen n ttmer. Arraw-nneɣ ass-agi ggran di zzawiyat. Acuɣer a wladi ay terra-ken tmara? Amek iḍelli kan nettruḥ ar les colonies de vacances, ttawin-aɣ ɣer lebḥer, nruḥ netteẓẓu ttjur, nxeddem, yeɛni, nḥeffeḍ, nḥeffeḍ. Armi d asmi d-tewwḍem kunwi ay inselmen iṭeḥḥanen ifuḥanen ar tmurt taqbaylit, tesxerbem-aɣ, tesxerbem-aɣ. Anwa i d le nord, anwa i d le sud, anwa les quatre points cardinaux, terwim-aɣ-tent. Ur neẓri anda yella le nord, ur neẓri anda yella le sud, ur neẓri anda yella l'ouest neɣ l'est neɣ, incroyable mais vrai. Sɛerqem i uyaziḍ tikli, sɛerqem i uɣyul amek ara iɣenni, sɛerqem i uqjun amek ara yesseglef, i wuccen amek ara yespiɛuy, ur yeẓri ara même pas yettu. Mi d-kkren ad d-afen izwar-iten-id yiwen lḥayawan. Innulfa-d yiwen lḥayawan akken i snulfan-t-id inselmen, ad t-id-ceggɛen s les haut-parleurs, Allahu Akbar. Ula d aqjun-agi yeqleɛ meskin. Allahu Akbar. Ad ipatini dinna, ad ken-id-yessaki akk yerna ccah. Mbeɛd aqjun yexleɛ, aɣyul yexleɛ, amcic yexleɛ, ayaziḍ yexleɛ, regglen akk. Ulac qiqiɛu, ulac ɛawhaw, ulac miɛu, ula rewlen akk msakit. Ma d-ikker kan winna, d ayen yesxerraten akk. Aḥlil-nneɣ a Rebbi ma lhant tigi. Tbeddlem ddheb s wuffal. Aw kan s wuzzal. Maɛlic, uzzal yelha. Ad txedmeḍ s tamekḥelt, txedmeḍ s tawwurt, ad tḥarbeḍ iman-ik. Ad tbeddlem s wuffal. Iwacu-t wuffal? Ad tenɣeḍ iman-ik, ad txedmeḍ tamrart, ad tezluḍ iman-ik, txenqeḍ iman-ik. D ayagi umi yelha wuffal. Akken i wissen, tzemreḍ ad k-ixneq, ad yeqqim akken ur temmateḍ, ur tettidireḍ. Aḥlil-nneɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ih! Ad iɣen takit. Zik-nni, arraw-nneɣ deg unebdu ur seqsayen ara times. Llan les pompiers. Ad seqsin times. Ur ara warraw-nneɣ ad seqsin times. D les vacances winna, neɣ les entraînements, les entraînements ad uɣalen d les pompiers. Axxam iqewqawen. Les entraînements ad uɣalen d les pompiers. La formation les pompiers, akk tura arraw-nneɣ dinna di tmurt, uɣalen akk d les pompiers, ssnen ad seqsin times. Eh, le métier, bien sûr. Ah, neɣ a Rebbi ma lhant tigi.